Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndabaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye, ni Audrey muco w'ineza muri kumwe. Ndabaye kandi karibu cyane mu kiganiro Umuco W'ubugingo kibera hano nyine kuri Linox Tv. Ndongera nshimira abantu badukurikirana misi yose ku munsi w'Imana, hama kandi abantu badutera intege bakatubwira yuko ikiganiro cy'Umuco W'ubugingo kibahezagira, kibigisha, cabahaye guhinduka, mubandanye muhezagirwa n'ikiganiro, hama namwe kibahezagiye mu gisangize n'abandi, kibahezagire nkuko natwe kiba caduhezagiye. Imashimwe cyane. Uyu munsi rero ikiganiro cy'uno munsi, ijambo ry'Imana ry'uno munsi tugira tuganire, umutwe w'ijambo uravuga ngo hari impamvu waremwe. Imashimwe cyane. Nimba waravutse ukaba ukiri muzima, nimba utapfuye, nimba utashoboye gupfira mu nda y'umuvyeyi wawe, nimba waravutse, hari benshi bapfa bavutse, hari benshi bagwara bagapfa, hari benshi bagize accident barapfa, ariko we nimba uhari, nimba ukiri muzima, hari umugambi, hari impamvu ukihari, hari impamvu Imana yakuremye, hari impamvu ukihari ugihema imwemu z'abazima. Imana ishimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri mu gitabo ca mbere ca Petero igice ca 2 ku murongo w'9. Haravuga ngo ariko mweho muri ubwoko bwatoranijwe, muri hanga mukoranije kuba abami n'abaherezi, muri hanga ryera, abantu bashiriweho kuba inyegu yiharije, kugira ngo mukwize ishimwe ry'iyabahamagaye, ikabakura mu mwiza, ikabashitsa mu muco wayo utangaje. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ngo turi hanga ryera, ngo twari mu kugira ngo dukwize ishimwe ry'iyaduhamagaye. Imana ishimwe cyane. Mu yandi majambo, ntitwari mu kugira ngo tuvuke gusa, umwana avuke, abeho, yavure, atambuke, twiga amashure, twiga amashure mato, twiga yisumbuye, duheze amashure, twubake ingo, tuvyare, turonke ubuzi bwiza, turonke ubuzima bwiza, tubeho guca gusa. Nubwo ivyo byose Imana yabiremye ngo tubibemwo, kandi ari imigisha yacu Imana yaturemeye, ariko hari ikintu nyamukuru Imana yaturemeye. Twari mu kugira ngo dukwize ishimwe ry'iyaduhamagaye. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Miyandi majambo, Imana yaturemye kugira ngo itwitegereje ihabwe icubahiro kibica Imana. Itwitegereje ivuga ati ndashimwa, ndashigwa hejuru kubw'urya muntu, ndahimbawe kubw'urya muntu. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Rero kuba ukihari, kuba utarapfa, kuba uri muzima, hari ico waremewe. Niyo mpamvu ico wamagarirwa ni gushitsa impamvu waremwe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Hari inkuru yanyigishije maze amajambo y'Imana, mwe muyamaze kushamwa amajambo y'Imana. Hari inkuru yanyigishije inkuru y'abagabo 11 bajanye na Yakobo. Abo bagabo bajana nabo mu ngo zabo bose, baja muri Egiputa, muri Egypt. Hama bamaze gushika muri Egiputa, ngo baragwira, bararondoka, barabisirayeli, bararondoka, bagira umugisha, baragwira. Hanyuma ngo umwami wo muri Egiputa arafuha, biramubabaza ko n'abisirayeli bariko bararondoka, bariko baragwira, bariko baravyara ku bwinshi. Hama ngo biramubabaza, hama ngo umwami abwira abantu bari bamukorera, babwira ati umwana w'umuhungu wese azovuka muzoce mumwica, ariko abana b'abakobwa muze mubareke. Hanyuma ico gihe ntivyari vyoroshe kumva uri umuvyeyi ufise wibungenza umwana w'umuhungu, umva vyari bibazo. Hanyuma umuvyeyi umwe aca yibungenga umwana w'umuhungu, hama amaze kuvyara umwana w'umuhungu aramunyegeza kuva kivuka, aramunyegeza kugira ngo ntibaze bamenye ko yavyaye umwana w'umuhungu. Hanyuma ngo amaze gukwiza amezi 3 biramugora kumunyegeza. Hama ngo bimugoye kumunyegeza, ngo acafata yigira inama, afata ajisha agatebo ngo agahomana kaburimbo. Hama ngo aca amutwara ku ruzi wa mwana, ngo aca amushira muri ka gatebo amuterera ku ruzi. Imana idufashe cyane, ntivyari vyoroshe ico gihe. Ngo amaze kumuterera ku ruzi aragenda, ariko
umwana w'umukobwa yavukana na wa mwana aguma hafi yiwe. Hama ngo niho umwana w'umwami, umukobwa w'umwami yaza kuri urwo ruzi aje koga, hama ngo azane inshoreke ziwe. Aravye mu mazi ngo abona akantu k'agatebo, hama abwira inshoreke kugera muzane kaya gatebo. Hama ngo agiye ukaraba asanga harimo umwana, umubebe, umwana w'umuhungu ngo ariko ararira. Hama umwana w'umuhungu amutera ikigongwe. Uwo mwana w'umuhungu amaze gutera ikigongo umukobwa w'umwami, hanyuma niho murumunawe wa mukobwa yavukana na umwana w'umuhungu yaza acabwira wa mukobwa w'umwami ati ubona gute ndakurondereye umugore wo mu Baheburayo canke umugore wo mu Bisirayeli akaza akamwonsa uwo mwana kugeza kuzama akazomukuzanira. Hanyuma bica bigenda uko wa murumuna kana k'agahungu acagera muzanira mama wiwe yamuvyaye. Agiye kumuzanira mama we yamuvyaye aramwonsa ngo wa mwana w'umuhungu. Hama amaze gukura wa muvyeyi amushira wa mukobwa w'umwami. Hama ngo umukobwa w'umwami amaze gutora uwo mwana w'umuhungu amwita Mose. Ngo aca amwita Mose. Haleluya, Imana idufashe cane. Mose aca kurira ibwami. Mose yari umwana wo mu Bisirayeli. Imana idufashe cane. Ico gihe abanyegiputa, umwami w'abanyegiputa barahaza Abisirayeli cane kuko Abisirayeli barabonye umugisha, baragwira bakavyara bakarondoka, ibintu vyose bakoze bari bafise umugisha. Hama abanyegiputa bagira ishari, umwami w'abanyegiputa agira ishari, atangura kubakoresha nabi, kubacunagiza, kubakoresha ibikorwa biremereye, kubafata nabi. Ariko ngo Imana izigama uwo mwana yitwa Mose kugeza yaho akuza aja akurira mu bwami. Imana idufashe cane. Akurira mu bwami. Mose yakuriye mu bwami kandi batari bahuje. Imana idufashe cane. Haleluya. Mose akurira mu bwami kandi ari umuhebura, ari uwo mu Bisirayeli. Imana ishimwe cane. Haleluya. Imana iramuzigama. Turazi Mose yuko yamukoresheje ibikomeye mu Bisirayeli. Niwe Imana yahamagaye iramubwira ati nshaka kugenda ugakura Abisirayeli muri Egiputa kuko bariko bacunagizwa. Numvise amasengesho yabo ko Abisirayeli barasenga Imana bagasaba Uhoraho kugira ngo batabare. Ati numvise amasengesho yabo kungene bacunaguzwa, ungene bababaye, shaka uze kubakura muri Egiputa ubajane mu gihugu nabateguriye arico Kanani. Haleluya, Imana idufashe cane. Nivyari vyoroshe Mose, nivyari bimworoheye kumva ivyo bintu Imana imubwiye yuko ashobora kuja kubwira Abisirayeli. Yari afise ivyitwazo vyinshi vyo kubabwira kuko vyari bigoye cane. Haleluya, Imana idufashe cane. Mose yakoreshejwe ivy'ubuhizi. Mose yarazigama kuva kiri umwana. Ntituzi kumbure inkuru nivuga ku bantu bose, kumbure hari abandi bahungu bavutse bapfuye muri ico gihe. Imana ishimwe cane. Haleluya. Kumbure muri ico gihe hari abandi bana b'abahungu bavutse barapfa. Inkuru yose ntiyavutse kuri bose, yavuze kuri Mose gusa, ntavyo tuzi. Ariko Mose kuko hari ico yararemewe, hariho ico Imana yari mushakaho, yabandanije abaho. Imana ishimwe cane. Haleluya. Vyanyigishije yuko nimba tukihari, nimba wewe uhari, nimba utarapfa, nimba ukiri muzima, bamba uko umeze, nubwo buri kimuga, nubwo bugwaye, nubwo ukomeze kose, hari impamvu uhari, hari impamvu waremwe. Rero uhamagariwe gushitsa iyo mpamvu waremwe, kuko imbere y'Imana tuzotanga amaraporo, imbere y'Imana tuzosigura ivyo twakoze, kuko hari impamvu Imana yaturemye. Ntabwo yaturemye ngo tubeho gusa, ntabwo yaturemye ngo twinezereze gusa, ntabwo yaturemye ngo duhezegirwe tube mu migisha gusa, ariko hari ikintu nyamukuru Imana yaturemeye. Haleluya, Imana ishimwe cane. Rero ico kintu cose ukora kigatuma Imana ishigwa hejuru, ico kintu cose ukora kigatuma izina ry'Imana rishigwa hejuru, ico kintu cose ukora Imana yagushizemo, iyo ngabire Imana yagushizemo yotuma haba impinduka kw'isi, yotuma haba impinduka aho uherereye, yotuma haba impinduka mu gihe kanaka. Ico nyene nico Imana yakuremeye, nico ishaka kushitsa hano kw'isi. Haleluya. Kandi uzobugize esheke nini cane kutagishitsa. Haleluya, Imana ishimwe cane. Kuko
kuko nimba hari ico Imana yakuremeye. Twumvise ijambo ry'Imana muri Petero ngo twaramubwira ngo dukwite ishimwe giyaduhamagaye. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ushobora kuba uvuga ati biragoye jewe ingabire mfise canke ikintu kiri muri jewe biragoye ko ntangura gukora, biragoye ko mpaguruka, kumbure nta buryo, kumbure nta bushobozi, kumbure sinshoboye, nta nguvu mfise, sindi umunyenkomezi, simbona inzira noco mugira ngo ntangure gukora ico naremewe, si ikintu numva muri jewe nokora, sinumva ngire noshobora. Nagira ngo ndakubwire ngo nta kidashoboka ku Mana. Haleluya, Imana dufashe cyane. Nta kidashoboka. Imana imaze kubwira Mose ngo agende abwire Abisirayeli ko Imana yabise amasengesho yabo, abakure muri Egiputa abajana mu gihugu Imana yabateguriye arico Kanani, vyari bigoye. Mose yaratangora abwira Imana ati uranzi jewe sinshoboye kuvuga ko Mose yari umuntu agigimiza cambere, tukaba tuzi ko umuntu agigimiza canke avuga yitonda bigoye ko ashobora kuvuga ubutumwa abantu bakavyumva. Vyari bigoye, avuga ati urabizi Imana je sindi imvuzi ndagigimiza, urabona atangura kuzana ama excuse menshi kwisigura ko atobishobora, ariko Imana yo yarizi ko arico yamuremeye kuba umurongozi kurongora abana akabakura muri Egypte abatwara muri Kanani. Imana yarizi yuko abishoboye kandi azobikora, yarizi ko arico yamuremeye. Haleluya, Imana dufashe cyane. Mose azana ivyitwazo vyinshi, ariko Imana igerageza uburyo bwose kumwereka yuko abishoboye. Kandi yarahagurutse aragenda arabwira abanyegiputa. Haleluya, abanyisirayeli. Imana ishimwe cyane. Nivyari vyoroshe, iyo nkuru murayizi, ariko Mose yarahagurutse arakora. Nagira ngo ndakubwire ngo nawe peu importe uko vyoba bimeze kose, aho wowe uba, peu importe uko ubona umenga ntibigenda, peu importe uko umenga nta nzira, ico uhamagarirwa gukora urahamagarirwa gushitsa ico waremewe hano kw'isi. Haleluya, kuko niwaje Paul Lazare niwavutse kubw'igihamana. Haleluya, Imana dufashe cyane. Niwavutse nturiho kubera ko vyavuye kwitamo, hari impamvu wabayeho. Haleluya, hari impamvu waremwe, ni kugira ngo kwita ishimwe giyaduhamagaye. Imana ishimwe cyane. Abaroma igice c'12 ku murongo wa 6 turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Abaroma igice c'12 ku murongo wa 6 turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haravuga ngo nuko dufise ingabire zitandukana. Haleluya, nk'uko ubuntu twahawe butandukana. Imana ishimwe cyane. Ngo namba twahawe kuvugishwa n'Imana tuvugishwe nayo uko kwizera kwacu kungana, canke namba twahawe igikorwa cyo mwishengero tugishishikare, canke uwigisha ashishikare kwigisha, canke uhanura ashishikare guhanura. Ugira ubuntu bwinshi abugira atakanubwe, uganza aganzanye umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Haleluya. Sinzi uko bimeze kose, hari ico Imana yashize muri wewe. Mu ngabire dufise ingabire zitandukanye, hari ico Imana yakuremeyemo uko kimeze kose, kuko twese dufise ingabire zimeze ico kimwe, ariko uko kimeze kose ico Imana iraguhamagarira kugikoresha neza kugira ngo Imana ishigwe hejuru, Imana ishimwe kugira ngo habe impinduka. Haleluya, ico nyene kiri muri wowe nico uhamagarirwa gushitsa. Imana ishimwe cyane, nico waremewe. Haleluya. Rero sinzi, ariko nibaze yuko nitwashika imbere y'Imana twese tuzotanga rapport, twese tuzotanga rapport y'ivyo twakoze, yuko twashikije ico twaremewe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nagira ngo ndakubwire nta kintu na kimwe udashoboye, kandi nagira ngo ndakubwire uko amajambo y'Imana yampezage naguhezagire, hari impamvu waremwe. Sigihamana kuba warabayeho, sigihamana kuba utarapfa, kuba utagize accident ngo upfe, kuba waragwaye ntupfe, kuba waravutswe buri muzima. Hari ico Imana igushakako, rero ukwiye gushitsa ico nyene Imana yakuremeye. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ukwiye gushitsa ico nyene yakuremeye, kandi Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Ikinezereza nuko Yesu twizeye, nubwo uba ufise ubwoba bwo guhaguruka, nubwo ubona atanzira ufise zo gukora, nubwo atanzira
ubona kugira ngo ukore ico waremewe, uwo Yesu araza akagushoboza, akaza akakwambika imbaraga. Iyo umwizeye arakwereka yuko atakidashoboka uri kumwe nawe. Iyo umwizeye arakwereka yuko aragushoboza, arakuremesha, arakwankohaja, arakwereka yuko uri umuntu akomeye cyane. Haleluya. Niyo mpamvu mwiza w'Imana nimba utaramwakira nk'umwami mu mutima wawe, ngo umwakire nk'umukiza mu mutima wawe, urahamagariwe kumwakira. Haleluya. Mashimwe cyane. Urahamagariwe kumwakira kugira ngo aza kubera umwami, aza kubera umukiza, agushoboze gushitsa ico waremewe. Haleluya. Mashimwe cyane. Nariko Imana iguhezagire kubwira ijambo ry'Imana. Niryo numva no gusangiza muri iki kiganiro Umuco w'ubugingo. Ariko kandi ndakubwira ngo niba utarakira umwami Yesu, umwakire kugira ngo agushoboze. Nta wundi muntu yogushoboza gushitsa ico waremewe atari Yesu Kristo. Niwe munyenkomezi, niwe akwereka nubwo ubu uri umunyantege, akwereka yuko ukomeye. Haleluya. Kandi niba utariko urashitsa ico waremewe, uriko uraba umuhombe. Imashimwe cyane. Nimba utari kurashitse ico waremewe, uriko uraba umuhombe cyane, uriko urahomba, kuko niyo mpamvu waremwe. Hari impamvu waremwe uko biri kose, uriko urahomba. Haleluya. Imana idufashe cyane. Imana ishimwe. Nimba utarakira umwami Yesu, urashaka kumwakira kugira ngo agushoboze muri uru rugendo. Ntivyoroshe kugenda utari kumwe na Yesu. Mose impamvu yashoboye nuko yagera ahantu agasenga, agahamagara Uhoraho, akamushoboza. Sino ntiyari gushobora ubwiwe yarazi n'ubundi ko adashoboye, yaratanze arabwira Imana ko atabishoboye, ariko kuko yahagiriye agahamagara Imana, kuko yabonye Uhoraho ko ahari kandi akomeye, yaramushoboje. Nagira ngo ndakubwire ngo nawe nimba utaramwakira Yesu, mwakira mu buzima bwawe, azogushoboza. Haleluya. Manshimwe cyane. Nimba utaramwakira, urashobora gusengana nanje n'amajambo ugasubiramwo uti: mwami Yesu, ndakwakiriye mu mutima wanje, ngo umbere umwami, umbere umukiza mu buzima bwanje, ngo unyandike mu gitabo c'ubugingo. Mwami, nuza gutora abana bawe, nanje nzembe mu bana bawe. Ndakwakire ngo uze ushoboze gukora ico naremewe, kuko ntaremwe kubw'igihamana, ariko hari impamvu nkihari, hari impamvu nkihumeka. Ndakwakire ngo uze ushoboze guhera uno munsi gushitsa ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhezagire washimye kunkurikirana. Ubandanye uhezagirwa n'iki kiganiro cacu misi yose ku munsi w'Imana, kiba kiri kuri Linox TV. Hama nawe kiguhezagiye ugisangiza abandi kugira ngo bahezagiranwe natwe. Shalom shalom.